juez. ¿Sabes por qué tengo este pan? No, porque vamos a acampar. Primero pongo este. Ay, papá. A ver, y luego me meto a la fogata. A mí no me gusta A mí no me gusta, pues, lo quemado. Pues me lo voy a comer. Delicioso. Voy a servir la comida. Intenta quemarlo de nuevo, pero solo un poco. No me gusta lo quemado, pero dice mi mamá que lo tengo que hacer. Solo un poquito. Pero dice un poquito, pero no quiero. Dejen Julián, o si sí, sí lo voy a hacer una. Solo para experimentar. Bien, Chris. Yo. ¿Tú? Ok. A ver, todavía no se quema. Ay.